Báid Seoil mo a gún na tógeal an éir, cáilda dhéifir. Ní loch mór mún na taliniún por agat le déal le fear áring leis an nachras a chuneal ondaras. Tá lá sin hart le gúna dé, tá saoil níos fearan is. Ach nar bhaán iad na báid chéana an trárá grathhuiib, na head a dúmpair chuil a hót, siúca, té, fuisce, teara, ámad, cement, tární. Chloch íl gan tawnó agus an chloch cín gan uí, feaman gan chéil. An bracha bhí sailte, na brain bhrá ghorte rá 1000 fáilte rúb le chuir leis a wata. Is te chás ach na fir a hógiad, na chaca ba bhí an chairt. Na cahasa, na plocharte, ó mil chéarán ó Danil, Branley, a bohó ngáile, na ráine, marcas sin chláinach op an éile, colm waicil laurós branach, agus lí an fearas tírón a thugann ceird na cahasa, a tá lá sin na hart. No bhfuil? Hart 1969 annig Johnny Healy go háan, agus ug sé faoi dearag an chéadúir na báid mhóra geafáilte seo le na gótaí tuba teara agus a seolta móra barcáilte. Bhí sé na hí ar bháil na céimhe agus céir a tháinig timpeall na chúine ach bád mór is í lochtaí le mún. Ach an rud an dhearna sé aontas cho, gur a fir an bháid an anna stríca agus í thóir timpeall agus í thóir le balla, sa gí go meán an í stoppal a leirí cín, heis gur a beidir 40 nó 50 a honna locht is dihínte. Ní ra a cháhád a gobar an Thompson, an waid an wara bhí ag Johnny Jimmy Fatchin agus an Tony a bhí ag Michael O'Brien. Bhí an bád mór idir 35 agus 44 ar fad. Agus an leabhád idir 28 agus 44 ar fad. Agus an sin bhí na glóteogaí an, idir 23 agus 23 ar fad, agus na glóteogaí móra idir 24 agus 74 ar fad. Nuair bhí Johnny Healy a gobar in éindí le Johnny Jimmy sa mád a chur mún go háran ag deireadh na seascodaí, sa tréimhse seo hitse an grális na báid. Tháinig Johnny ar an Morning Star is í tití i ggéibh an húil inún léire, agus hat sé gá deasú, agus bin mar a hála sé gur a bhád mór héinige. Seo hí an Ave Maria, a bhí ag an Villa Murphy tráthárá, agus a scríb sé an dáin the last Galway hooker in the Thief. Seán Claharty a hógaí hart an 1923. Thóg sé an volunteer an St. John agus an Star of the West ar an mún le cin. Tógtar múnla go teangan na framí uachtar, agus leachtar síosa ar múnla na casámaid agus an maide ábláir, rud a hiúras múnla an chuid sin go bháil. Der bheits múnla an transom, múnla faoin seas deire, faoin seas crín agus an bál tóci aige bei múnla an bháid ar fad aige. Tá an cruthatáir an Ave Maria chu donna sin, go bhfuil drúnainte i lár báide. Is í tití chun tasa is chun deire, is go meach sé ní síre bád nuaíonna ná go le deasú. Tá amad lofa chuile áitiinte. Tá Ave Maria cuara mar leabhád mór. Bheadh sí beganí ní smú ná an chuide smúgan na leabhád. Tá sí sa méid ceart ag beirt le na haibbriú agus le na cuineáil. Dair agus learóg an támad a haints na báid seo. As dair atá na frámaí an bál, posta,
na deadwoods agus an cíle dínta. Agus tá na chlárchaí nó na stráchaí dínta as learúg orpach, ámad máil ásta. Is fáraáil a fás ar hala clochach, áiteag athe an crán caimhrint le fásaíon. Ben támad thugus as a gránsin láidir dlús na fánaí fás, ní hef harat an chrín a ásas ar hala bhé hefir. Is sé fiocht dawling I gil tegáin, I gil a wantáin, a takar an ámad ar fad ar fáil. Bundáí atá le geara ina chlabannaí le haid frámaí an bháid. Tá an cíle, an ball, an pasta agus an deadwood na bucáin. Pís a deadwood atá á hocrú isteach in na áit idir an pasta agus an cíle nó drom lorga mar a tuchtaí ar fadal. Bei sé seo bultáilte chríd le neart a thórt an sternpost nó pasta an bháid. Tá nasc má idir na maidí, sna seanlaithintaí ar an cearnógach dúsáidtaí mar bhultaí, bhí sáte I deara. Gealbháinú sínach a tuchtaí ar, ach sa lá taine bháin bultaí gealbháinaí na húsáidtar sa gí nach níosa an teagéad atá san dair isteach san íorn. Sláp darí atá á legan ar a tala, le gníonthar an cronán dire a haintar I gíle a bharcail an machair ón múnla atá tócaí. Ceir cín déag go bhhaidí atá sa tráthabháil. Tá na crunáin agus na maidí ábháir beagnach ar fad na náitinis. Ach déanann an siad a bhreithniú le na húil, le na chinnte gúil na cúra agus na bebel I gceart sa gí go leithin na chlárachaí isteach go dlú leis na maidí ar ball. Os rud é go bhfuil múnla an trasna an deire aige, tá sé anna chlárchaí ar fad a bhainins leis I leagan na níochéile ar an ábhá, agus ar ball déanthar iad a háneáil gan fosta deire.